لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب، من طيبة قبل المغيب. Sumbayang ia, taubat ia, istighfar ia, tangis ia. Motar ia boto ma. Di dunia sajo nga ra Rasulullah, apalagi tongkin na i akhirat. Marnipi busen ia mulak. Sarupo patolu kalina. Soni juo Rasulullah inda ra mangaligin muko nia. Marsapa ma bayo on, ya Rasulullah. Na huboto Rasulullah i, sapengetahuanku Nabi i kekasih Sayyidina Muhammad, na paling kenal ia tu umatnya, bahkan melebihi seorang ibu dan ayah kepada anaknya, sangkin kenalnya kepada umatnya. Apakah inda ditandai ho, ya Rasul, au sebagai umatmu? Hutandai, dokkon Rasulullah. Soni aha so nga ra ho, ya Rasul, mangaligin au, manoleh tu au, manatap wajahku, ya Rasul, aha na sala, ya Rasul? O, na sombongan ko da bo, ning Rasulullah. Na sangat sombong ko, ning Nabinta. Pala isebut golarku, ibege ho do golarku, adong mangucapkonna, inda ra ho marsolawat tu au. Makana adong hadis Nabi, alak na paling kikir, kikir, sodi, aha dope tambah? Ima dan kawan-kawannya. Ketika golar ni Rasulullah disebut, tapi ia tidak bersolawat kepada Rasulullah. Makana sering-sering hita umat marsolawat i. Nga marimbar sanga solawat aha? Solawat tibbil qulub pe, deges. Solawat nariyah, deges. Au solawat Ibrahimiyah ma songon i, tanda laku ma do solawat Ibrahimiyah. Ima solawat na paling afdol. Solawat sian Rasulullah. Inda boto laku ma i? Hah? Apala udokon naron biasona, oh, boto mantong, nia me. Ah, ima, pala tahiyat terakhir. Kan, oh, itu kan. Oh, ya, pasti. Dapot do kan ma? Au na so dapot, ape ke ma mulak batas. Ima solawat Ibrahimiyah na langsung diajarkon Rasulullah tu sahabat. Pala get solawat au na pondok-pondok na bo jau. Sonjia dei, tola dei, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Deges. Ro na sada, au nda. Au tagian musen do lala sambil marlogu nyo. Jadi songon marlogu. Sallallahu ala Muhammad. Sampai terus mantong. Ima hebatna solawat on, saja jat pe suara ni alak i ketika malogu on solawat tagi binege. Tapi pala logu na lain i, pala jat suarana i, na deges mantong suaram, tapi degesan dope sip ko kan dongan dei. Anggo marsolawat-solawat iba sambil marlogu-logu marsolawat, tadi adong mandokonna soni. Nga adong ma i nikmati dia ma i, ima hebatna solawat on. Na luar biasa dei keistimewaan dei. Jadi, i golarna solawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sonjia dei, au nga jau pake Sayyidinanya. Oh, silahkan. Au pake Sayyidina do giotku. Monggo, pandokon ni alak aha. Na ponting marsolawat. Na so denggan i na jia do, na so marsolawat. Ijia do afdolan pake Sayyidina. Do. Sebagai adab. Al-adabu fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Inda dabo maradab ilala umak langsung mandokon golar Nabi Muhammad. Allah sajo umak dalam Al-Quran inda unjung mamio Nabi Muhammad, ya Muhammad. Inda unjung i. Pasti adong nabi sebelumna i atau kalimat Rasulullah sesudahna i. Ima hebatna pujian ni Allah tu Rasulullah. Ro ita makhluk do. Na Muhammad sajo makhluk kono nggile. Ulang. Sala dei, inda sala bae. Cuman urang adat. Ulang tong kini, urang adat ulang nia busen. Inda. Marbeda-beda do halak on, tilo ma, marbeda-beda dei. Inda tole ita mamporis kalak copat-copat. Ulang ilala iba mana ibana, soni ma da. Ulang, panyakit ate-ate dei, na borngaon dei na soni. Na bingka-bingkaon. Jadi, sanga pake sedina, nga pake sedina silahkan. Tapi pala ke pake sedina, lebih afdol, lebih baik, lebih bagus. Tarsongon borunta do ma i, atau anakta i bagas. Umpamana golarna atau golarta ma jolo si Butet. Nah. Ro borunta atau anakta, o Butet, nia. Tu ita. Golarta do pe nia da. O Butet, nia. Botul do anakta i ma i. Botul do, bae golarta dipake. Ya kan? Na pintar dei kan? Kan na pintar dei. Cuman pas do sanga inda? Inda. Inda, urang adab. Ro menjadi urang ajar kan nia milalu ne. Apalagi ma tu Rasulullah. Pantas do lala ma langa ita dokon, ya Muhammad, niba. Tu ayah niba sajo, bo pe na si Ucok golarna nia. O Ucok, nanga tardokon. Aha ning babamu na nia ma jibe. Mangido pe ma sugari, o Ucok, dia jolo pe i niba kan. O, son, nga dopang-dopang do rangku ro i. Yakin au dopang-dopang do. Tapi, o ayah, nia kan, maradop, o aturan na 1000 pe ro 2000. Jadi, kan na bahat ita umak marsolawat. Paling sotik do umak pandokon ni gurunta abis sumbayang 11 kali. Paling sotik dei. Abis sumbayang. Anggo bisa tong sude 1000 kali, mati dei. Jadi, bismillah on rupa na abadi on. Terus-terusan ilen Allah Subhanahu wa Ta'ala tu ita. Makana, naron ita dokon sondia cara mangamalkon bismillah on. Ita baca ma jolo sotik telo, Pak. Wa amanu ahli samawati wa ahli al-ard. Dengan bismillah on ayah umak, aman ahli langit dot ahli bumi. Penduduk langit dot penduduk bumi. Berkah ni bismillah, aman ibaenna. Nabi mandokonna umak. Nah, hebat tu berarti bismillah on. Baen na sering na di umak dao ita baca, ita tangion bismillah on. So biaso ilala. Makana dalam kitab Husnul Hamidiyah para ulama mandokon, pala na khariqul adah i na luar biaso i. Sabetulna na luar biaso do ia. Tapi karena seringnya terjadi, ro biaso. Na biaso do umak tetesan ni udan i gaida. Na luar biaso dei. Bisa tumbuh segala macam makhluk. Bisa hidup hanya beberapa tetesan hujan. Na luar biaso do umak i. Tapi karena sering terjadi, ro jadi biaso. Tarsongon au ma pandokon Imam Al-Qurtubi, rahim seorang ibu, na menek umak i. Tapi aso muat seorang bayi isi. Baen na biaso i tangion, alak na mangandung i, ro jadi biaso. Na padahal na luar biasa dei. Makana bismillah on pe ulang ita anggap biaso. Ita gali umak sanga sondia hebatna bismillah on. Insya Allah, ro mei mulakan ilala na hebatan bismillah on. Jadi, ison caritoon, wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, idokon Nabinta umak, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta' au abtar au ajzam, fi riwayatin ukhra. Idokon Nabi, pala sada-sada purkaro i, sada-sada karejo i, na penting ma, atau hal-hal na so berbau maksiat, nda tole pake bismillah tu na maksiat. Ibacaon bismillah, fahuwa, pala nga ibacaon bismillah, fahuwa aqta', maka dia terputus. Maksudna, qalilul barakah. Inda dong barokah umak. Tikan barokah si. Sude agama umak manjalaki bahat dei. Betul do? Agama Kristen manjalaki na bahat dei alai. Agama Yahudi manjalaki na bahat. Agama Majusi manjalaki na bahat. Inda dong na so manjalaki na bahat. Sude makhluk manjalaki na bahat. Na bahat epengna, kan ini dei. Bahat sude di bagasna, bahat kobunna, pokokna bahat sude. Bahat kendaraanna. Anggo bisa sugari baen bahatna mulai ujung tu ujungna, ia hampuna do sude. Manjalaki na bahat do ma on manusia. Sude. Taligin sarumput agama. Agama aha pe manjalaki na bahat. Melainkan umak agama Islam. Agama Islam umak na iajarkon manjalaki keberkahan. Aha do langa keberkahan. Bubu mulai na jolo itangihon keberkahan, keberkahan. Keberkahan ni boto umak, ima ziyadatul khair, bertambah baik. Martambah-tambah kebaikan i. Nangkin bertambah. Makana di dalam kitab Fawaidul Mukhtar dijelaskon. Marcarito jolo telo ma. Tole do. Nah. Adong ma sada ulama na hebat, na luar biasa. Ro ma mangoban hadiah tu ulama on. Nda tanggung-tanggung boto ma hadiah on. Pala epengkon tu Indonesia epengta 2 M. Nda M ma jolo ba. 2 miliar. Rade ma i sugari. Son boto wa eda ujing ya. Pokokna aha mantong panggilan. Hadiah bo 2 miliar son dope tarlen ya. Rade ma i. Au ra do bai. Oh. Salangkon serangan pajar sajo ra tilima. Na 50.000 rebutan. BLT do rebutan. Apalagi ma 2 M ma. 2 M, nda tanggung-tanggung. Tapi ntong ia alak na hebat ia, na marilmu, na dohot tu Tuhan. Disapai Tuhan on, bahasa jitana. Adong do son keberkahan. Nda tarjamin au nia. Oban bilang. Sayang ma da i, sayang ma da i. Ro sen dope ia. Iobanna 200 juta ma, mela sada nol. Adong do son keberkahan, inda dong. Oban bilang. Sampe 200.000 rupiah. Adong do son keberkahan. Insya Allah guru tuan, adong. Harana on hasil keringatku do on. Oh, biar ma. Itarimo guru on tong. Ke ma ia uma manabusi, manonokan rupana so makan bersama, makan na tabo on i bagas. Ke ia manabusi ikan tu pasar. Pilih ia ma ikan na paling godang. Na sonang ma roha nia da ma, na mangoban ikan on. Na jarang mantong tile ma. Ita rintongan bok pe, oh, tiop ari do kono tong na ikan turi sajo tile ma. Ioban ma tu bagas. Ibitua ia uma, pas mambitua ina, rupa i bagasan bahat do ma mutiara. Igaris mutiara on lobi 2 M. Aduh, inda do keberkahan i kan ma. Ima hebatna. Makana ijalakan keberkahan. Ita pe mangan, iajarkon Nabi, mangido butong do ita tu Tuhan sanga berkah. Berkah do kan ma. Inda butong. Maaf ma jolo ma, binatang i manjalaki butong sajo de. Agama na lain pe butong sajo de. Tapi ita berkah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Na lancar-lancaran do be uma. Tapi pas waktu mangan, mangan adoran lupa i. Iyo. Memang i tugas ni setan i, get mangan ia. Ulang lupa gitu loh, Pak. Mangan ia. Ulang lain gizi ni setan i. Jadi anggo bisa marniang do baen setan i. Marniang ibaen. So lang adong gizi nia mangganggu ita. Carana are, dengan bismillah, tong kina ita carito on. Alah, mana? Alah. Oh, tentang kali tarcarito on, di lewat. Insya Allah carito na akhir tong kina i. Jadi, alak nami na umuliaon. Ima hebatna, bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya, diriwayatkan Al Ustadz Abu Ishaq Ahmad bin Muhammad At-Tha'labi, salah satu ahli tafsir, di dalam tafsir beliau, beliau meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal, sami'tu, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nas wa khairu man yamshi ala jadidil ardi al-muallimun. Na paling denggan didok Nabinta. Na paling denggan alak na mardalan i ginjang on, berarti alak na mangolu na paling denggan, na paling baik, ima alai al-muallimun. Ise muallimun i? Para pengajar. Guru ma da ate, ma guru. Ison khususna guru na mangingotkon dohot na mandonokkon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sonjia didok Nabinta, khalaqad din jaddidu uqtuhum, harana alai umak pembaharu de. Alai da umak guru-gurunta i na mancas imanta sajo de. Alai umak penerangta. Ibarat aha na golap-golapan do ita on. Angkon na adong do lampu, nga adong lampu, umak na tarsoltu sajo mon, na martombeng sajo, na madabu sajo mon, karejo on. Tartongkin me tongkin tu rumah sakitan, sampe tu rumah sakitan pe, inda adong lampu, na salah suntik busen ma dokter i. Ya, mambaen na ubat aha, na ubat nyeri-nyeri, ubat na marngono, rupana vaksin busen do ro. Salah suntik kon tile ma. Na mocom ma, memang tong lampu. Marsalaan me. Jadi, pala adong lampu torang tong nida sude kan ma. Makana ulang dao-dao ita sian ulama, sian guru-gurunta. Utuhum ning Nabinta wala tasta'jiruhum. Ulang baen komu alai karejo. Pangalehenan de inna. On na mangamalkon on umak rupana inda ita. Alai do Kristen i. Anggo ita tong istilahna, guru i dao na ikhlasan de inna. Na ikhlasan de inna. Padahal Nabi mandokon ma, utuhum wala tasta'jiruhum. Inda pe na ikhlasan on jau ba umak ba. So ita amalkon tu guru-gurunta i. Aso, so ulang si masuk tu alai umak masalah dunia on, so ipature alai umat on. Pala alai boto umak kafir i. 25% pendapatan ni perjamaah wajib tu si umak. Makana tokoh-tokoh na i umak. Kan na live do, Bang? Nda. Nda. Oh. Jadi DP. Mungkin salah rokon juga, nda. Jadi, alai 25% ni. Makana kayo-kayoan ni tokoh-tokoh agama nai. Inda mangkarejo i. Cara sonjia visi misi nalai berjalan berkembang agama nalai. Bisa alai mengayomi aha nalai. Ternyata i pelajaran ni umak na kon Rasulullah do, kon Islam do. Anggo ita sonjia do ma, taligin ma. Ya Allah, kadang-kadang iligin ma baya guru sikola Arab tile ma. Na 200.000 do guru mangaji, na 1.000 do manum saminggu. Betul do ma? Betul. Padahal mangoban tu akhirat ma da on na. Na sedih ma da tile ma, na sedih. Tapi bah, pala lagi musim-musim kampanye, kita akan memperjuangkan guru-guru madrasah. Oh, guru-guru agama. Ha, tu jia. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Italigin ma sanga sonjia non fadilah. Nabi mandokon on, fa innal muallim, ning Nabinta. Karena seorang guru, idza qala lis-sabi, apabila ia berkata kepada seorang anak, anak didik, kul, ocok, nia ma da bo istilahna. Dokon bo, bismillahirrahmanirrahim. Kan sudah pala mangaji ma ite. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ning daganak i me. Idokon daganak on mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala sabiyu. Maka anak-anak itu pun mengatakan, bismillahirrahmanirrahim. Rap mandokon bismillah guru dohot murid. Kataba, itulis ma umak, atau kutiba bara'atun lis-sabi wa bara'ah lil muallim wa bara'ah li abawaihi minan nar. Itulis ma umak kepada sang anak lepas siksa atau azab dari neraka. Soni juo na mangajarkon i pe umak lepas sian siksa narako. Soni juo rupana umak wali abawaihi, kepada kedua orang tua anak tersebut. Dilepaskan siksa dari neraka, jauh dari siksa neraka. Jadi umak do mandokon bismillah da ma anakta i nangkin i sikola Arab an, na lepas ma ita sian siksa narako. Saayat dope umak i. Sonjia pala 30 juz na ibaca nia i. Sasuro, dua suro, sajuz, dua juz, 30 juz. Saayat dope umak i. Makana na sedihan ita umak sannari, antara magrib dot isya, inda na mangaji alak be, na manonton do ma. Ada pe cet, betet, cocok, mangaji hamu ning orang tuana, ia manonton kalai. On muse mantong salana, tilai ma. Suan tong rap mangaji ma, ada pe buat Quran, buat Quran ma, sono, sono, sono mangaji ita. Botul do, terima. Ono buat maremot i, ma iklan busennya. Manombo sumbayang pe, baen serius na manonton, ninna, iklan ma jolo baru sumbayang nia. Nah, hebat, berarti lo. Jadi, inda songon na jolo, na jolo sonjia do ma i. Oh, rami-rami mangaji, tilo ma. Anggo sannari, payah do ma boto. Apalai sonon suasanana. Na ona sajo ma ita. Jadi, mak nami na muliaon, ima hebatna bismillahirrahmanirrahim. Anakta na marsiajar bismillah sajo pe, rupana ita mandung terlepas sian siksa naraka. Sonjia ikisahkon i son umak, adong sada kisah. Talangkap ma, waruya, diriwayatkan anna Isa, bahwasanya Nabi Isa alaihissalam marra biqabrin, melalui satu perkuburan, melalui perkuburan. Lewat Nabi Isa umak sian kuburan. Fara'al malaikata yu'adzibun. Nabi Isa melihat malaikat sedang menyiksa sahibah yang ada di dalam kubur tersebut. Nida Nabi Isa betul mak. Falamma insarafa min hajatih. Setelah Nabi Isa pulang atau menyelesaikan hajatnya, rupa lewat sajo ron ma nida Nabi Isa. Ona siksa bayo on. Lewat soni Nabi Isa harana adong karejo ni Nabi Isa, hajat na porlu, na sangat porlu. Nung salose sian hajat Nabi Isa i, ra'ahum wa mahum. Nida Nabi Isa boto ma, di dalam kubur i atbaqa min nur, terpancar cahaya do ma, ma marubah. Na tersiksa do nangkin, marubah, cahaya do ma kaluar. Fata'ajjaba min dzalik. Maka Nabi Isa pun kaget. Aso ntong nga tarsonggot i, tile ma. Tarsonggot boto ma. Fa auhallahu ta'ala ilaih. Maka Allah pun mewahyukan kepadanya. Ro ma seruan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Isa, annahu kana asiyan." Wahai Isa, itu tadi yang ada dalam kubur itu ahli maksiat. Ahli maksiat do Isa. Wa qad taraka waladan. Tapi so boto ho Isa ning Tuhan. Maninggal ia adong anak nia. Fasallamathu ummuhu ilal maktab. Ioban ala boru nia i anak nia i tu jia, tu jolo ni guru. Falaqqanahul muallimu. Guru i pe manalkinkon atau mangajari anak nia i Bismillahirrahmanirrahim. Fastahyaitu ning Nabinta. Fastahyaitu ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. O Nabi Isa, fastahyaitu an u'adzibah. Maka aku pun malu mengadabnya, menyiksa ayah anak tersebut yang sedang menyebut namaku. Hebat dong. Makana, pala berbuat soleh anakta i, borunta i, nga so binoto ita pajolo tu hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na torus tu ma otomatis mangalir. Sebalikna ma mukhalafahna, pala berbuat maksiat kalai umak i ginjang dunia on, na tersiksa do ita di akhirat an. Atau tapadonok, pala marbuat soleh ita ma songon on bo, na sonangan roha ni orang tuanta i kuburan. Na mandung pajolo. Tapi pala marmaksiat ita umak, na tarsiksa do ita umak di alam kuburan. Makana, ulang ita siksa be suari orang tuanta. Cukup pe ita umak manyiksa alai mulai dalam kandungan sampe ita margoar. Bahkan sampe manombo marpambu alai tele umak. Na les aha sajo dope. Cukup pe umak. Nung maninggal na suari tenang do ma ita baen kalai sun manjadi raudhatun min riyadil jannah do ma suari, taman dari taman-taman surga. I do ma suari. Jadi umak nami na mulia on, harana ntong mandonok jam 8 tile ma. Terakhir, Sonjia do langa mangamalkon bismillah on. I do ma sebagai kenang-kenangan tong tile ma. Soles adong, apalagi on ma sona. Dokon Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Menjuo dari hadis Nabinda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hiya annaha tufarrijul kurb wal humum. Pala na terjadi ma suatu kesusahan. So mele ita dalam na keadaan na susah i. Adong dokon na son pan Amir Mukminin an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu annahu qal, "Idza waqa'at fi wirtah," apabila terjadi keadaan yang sulit, maksudnya buruk, dilema, son ma da i Covid. Apit sude dilema, kan na susah ma ito. Na susah do sude on, nga susah. Rupana mandung ma adong jawaban ni, mandung adong ma carana ita kaluar konon. Aha i dokon Sayyidina Ali, faqul, maka zikirkan Bismillahirrahmanirrahim. Tambana, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fa inna Allah yusarrifu biha ma sya'a min anwa'il balaya. Didokon beliau, insya Allah, sesungguhnya Allah akan mengubah dari segala macam malapetaka, marubah menjadi kebaikan. Pia kali do ma on? Na utarimo ma sian guru-gurunta di Makkah. Nah, tolu carana, tolu ma. Bismillahirrahmanirrahim, wala, pake waw do. Ulang bismillahirrahmanirrahim, la haula, nda. Pake waw do. Tola 15, tola 19, tola 21. On ma ia. 15, 19, 21. Ulang ma bahat tu, tarsongon manggule do ma, pala ma bahat tu, pet sira de. Pop, au da ngata ulala ngo 19, au na ringgasan na maramal-amalan 1000 pe na jadi do on. Ulang. Ala. 15, 19, 21. Atau ulang ma otik tu. Pala boto nga mardai sira gule, songon i do ma i. Ha? Lamlam do golarna? Lamlam. Pala masira tungtung pait sira. Ima angkon na pas-pasan, pala mandung dokon ulama-ulamanta songon i, alai ma ibotoan rahasia ni angka i si. Nangkon paboto-botoon ita be, nangkon palancar-lancarkon. Manomor na lancar angin mainan do ilala tile. Ah, untung na otik do. Au biaso do maramal-amalan marjom-jom nia. Olo, amalan na lain dei. Ibarat ubat dei dosis. Dosis na onan tarsonon ma ia. Inda tole tambaan, inda ita on aha na on. Alai do mangaresep na tele ma. Cukup mantong, songon iba ma batuk-batuk. Na otik mantong ni, 10 kali langsung jadi sude-sude pangan nia. Bisa do ma i. Abo tu rangku macopat ke de. Jadi, songon i de pala adong guru-gurunta mangalen amalan, pala saut nia sai ma ilen. Ben. Ulang itambaan, ulang iurakan. Waktuna do ma. Bisa dua kali tele ma, minimal sakali sadari. Habis subuh atau habis maghrib. Anggo bisa tong dua-duana ma, habis maghrib atau habis subuh. Ima nangkin bismillahirrahmanirrahim. Dapot ma i tele ma. Rari manunggu ison na dapot sampe tu bagas antong nangkin. Pamani pada matobang nia bagenan. Anggo adong pulpen niba, tulis te bo pe na dapot ma i. Na ibatan ilmu on. Ulang marsilais iba bo pe na sahurup. Na mumode tong tu Tuhan te ma. Na mumode mangilangkon i mambolak-balikkon anda sude. Jadi, insya Allah. Cara tong naron iamalkon ma langsung abis subuh. Insya Allah, mudah-mudahan, apalagi on ma, sonon ma keadaanta, mandung dalam keadaan sulit kita on, insya Allah diubah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yakin ma ita ma. Marpegang kita tu para salafun salih, tu Rasulullah, insya Allah selamat kita ma. Amin. Anggo tong nga berpegang kita, nga adong nga mangarujuk kita tu surun, atau Inda bersandar ita tu sadun, inda ra umat boto. Na daoan dope ita sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanga sonjia-sonjia na pe ita tetap bermuara tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soni jo pelanjut ni beliau, baik sahabat, tabiin, sampe tu ulama-ulamanta. Ulama na istiqomah do ma ita, unti lo ma. Na istiqomah do ita ikuti. Imanuhum fi qulubihim. Nah, ilo istiqomah, iman mereka masih berada, masih tetap berada dalam hati mereka. Inda goyang. Inda goyang ibaen epeng, inda goyang ibaen pangkat jabatan. Ulang imanuhum fi amplopihim. Ai ulama su' me. Ipatiran Tuhan dei sido ma i. Patiran Tuhan dei. Mamboto ma ita i, cuman ulang sidokon-dokon, olo. Ita doakon kali ma, mudah-mudahan nian ilen Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah. Amin. Mudah-mudahan nian anak keturunanta menjadi para ulama-ulama na istiqomah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin saon ma jolo na dapot ami sampeon. Mudah-mudahan nian bermanfaat tu ita, bisa ita amalkon. Soni jo mudah-mudahan bisa terus-terusan ita menghadiri majelis-majelis mulia, raudhah-raudhah atau taman-taman surga na adong i kampungta on. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.